Iti panagtultuloy kakabsat nga panagadal tayo, iti daytoy Sabbath School lesson tayo. Ket agtultuloy met dayjay panangited tayo iti panagyaman ken Apo Dios. Agyaman tayo kadigdi kapadasan tayo kakabsat nga isu iti mangiturong kada tayo. Tapno patyen tayo nga ni Apo Dios isu iti ayat. Napnuan iti dungo kada tayo. Ket uray pay dadya kinahustisya na, ket ited na nga agpaay metlaeng kada tayo babaen iti dakkel unay aparabor na. Ket kayat mi nga kablaawan digiti amin nga kakabsat. Again, we call this as a Sabbath School class. Umadado tayo kakabsat. Dumadakkel dayto nga klase tayo. Ket iti panagadu tayo, isublik iti dayaw ken Apo Dios, ket isublik met iti panagyaman kada kayo. Da kayo kakabsat iti inspirasyon mi tapno agtultuloy daytoy nga ministry tayo kakabsat. Ket iti anyaman nga maited nga kaslala ko mga dayjay pamadayaw. Saan nga kada kami no dikit di ken ni Apo Dios kakabsat nga isu iti pagserserbian tayo. Iti ngarud pa nagpatuloy tayo. Ket dawati kakabsat nga agkakadwa tayo nga agkararag. Bendito nga Dios kadaytoy nga oras. Iti aldaw nga inted mo kada kami tapno kakadwa kami. Ama dawatek nga sikay iti makiadda kada kami. Tulungan na kami, O Diyos. Tulungan na kami, tapno, dahito yung leksyon, maawatan mi. Nang nangruno, O Diyos, dahito yung leksyon, isukumay iti mangted, iti panakalawag, dagiti amin aparparikot mi. Babayan ti Santong Espiritu, isukumo, O Diyos, iti mangidalan kada kami. Awatem, digito yung dawat ken karkararag mi, gaputa dinawat mi digitoy, iti kay kariyan ni Apo Jesus. Amen. Kumusta kakabsat iti panag-inadalyong iti eskwela sa Batina? Kumusta di klasyo? Iti first Sabbath iti February, ada kami kakabsat ijay Kuyapo Church. Ijay Kuyapo Nueva Ecija. Ket ni Apo Dios iti matay dayaw. Dayto nga church is a very lively church. And I thank God that dadya digiti kakabsat nga adda dayjay concern, adda dayjay commitment da, adda dayjay burden da nga para iti trabaho na Apo Dios. Isuda digiti agasawa nga di grasya ni Elder Jerry ken ni Sister nga Pearly. Kadwa da digiti opisyales kakabsat iti iglesia. Ket ijay nasaksyak iti panangrangay iti spiritual life iti tunggal kamkameng ijang iglesia. Makita tayo kabsat nga dayto lesson tayo iti Sabbath School. Isu kakabsat iti pagrugyanan dayjay nga panagdaydayaw tay ken ni Apo Dios iti aldaw a Sabado. It sets the tone. Tapay, daytoy Sabbath School isu dayjay ikabil tayo kabsat church at study. Ket agyaman tayo iti general conference ket insagana na babaen the Sabbath School Department, iti tunggal quarter nga adda iti adalen tayo. We are a very unique church. Ited tayo iti gundaway kadigiti amin akamkameng nga maaddanda iti Sabbath School quarterly. Ket gapu iti technology kakabsat, you can even upload dahita Sabbath School quarterly iti cellphone nyo. So anywhere you go, at any time you want to study the Word of God, you can have it.
Kitagyaman tayo kakabsat, daytoy nga paset iti panagdaydayaw tayo. It sets stone to kadayjay a divine hour of worship. Maamuan nyo nga ruden, nga no agsipod ta kung na tayo nga Sabbath school is alive. Dayjay mo din na divine of worship tayo, kat si bibiyag tapay inrugi tayo, iti may nga service, iti Sabbath school, nga iti puso, iti iglesia. We call it the Sabbath school is the heart of the church. Isukat si bibiyag. So nga, agyaman tayo kakabsat. Tada tayo, kamkamang tayo kada ito yung iglesia. At the concern iti church, dahil panagrangay iti individual nga kapadasan tayo ana espirituan. At tayo iti lesson number 7. Iti paulo na, ti parikot ti dakes, the problem of evil. Kada ito'y nga lesson kakabsat, kitain tayo, nga daytoy nga imay anang dadael kadayta a pinarsuan ni Apo Diyos. The universe, hanlang at tulubong kakabsat, agsagsagaba iti universo, gapu iti problema iti basol. When pudno, nga dito'y laeng lubong, the planet Earth, isulaeng kakabsat, iti ayan, iti basol. Ta dito'y laeng iti intedda, they surrendered, they jay nga inted ni Apo Diyos. Idinted ni Apo Diyos ken ni Adan, una sika iti pagtalkak kadagiti amin a pinarswang. But when Adam gave in to the devil, idin nga nagbasol kakabsat ni Adan, in surrender na. The plan of redemption is to reclaim dayjay a napukaw. Ket datayo kakabsat, paset dayjay nga plan. Iti paset a mayulong, ket masarakan kakabsat, iti Apokalipsis 21 versikulo 4, na isurat, ket basaen tayo. Ket punasen nanto ti amin aluluwa kadagiti matada. Ket awanton ni patay. Ken awantumeten ti sasaibak. Wenno sangsangit, wenno rigrigat, ta dagiti imuna ang bambanag na palabasdan. Agyaman na kakabsat. There is the living hope. And God will wipe away every tear from their eyes. Dahil di kakabsat to, orayan tayo. Iti panagbiag tayo, napnuan iti tuok. Iti panagbiag tayo, napnuan iti problema. Iti panagbiag tayo, uray pa'y digiti ay ayaten. Suminada, gapu ken ni patay. Ngem kunana ni Apo Diyos, awanton iti luwa, punasen nanto. Awanton ni patay, agnanayon ton, iti panagbiag digiti may salakan, sika ken iti siya. Awantumeten iti sasaibek, awanton iti sangsangit, awanton ti rigrigat. Daytoy lesson tayo kabsat, ket biningay ko manen iti talo a paset. Have you observed nga talo? Dayta magamin ti pattern nun nga usosa rin tayo kakabsat. Ket iti umuna nga paset, sapulin tayo iti sungbat. Kunana, iti panangsapul ti sungbat iti problema ti basol, ket awan patinggana. Mikadua nga paset kakabsat. Iti sungbat, iti tao, iti problema ti basol, ket basit ken limitado. Ken ti maudi a paset, iti lesson tayo, addaan tayo iti sibibiyag anamnama, ket isu iti sungbat, iti problema
iti basol. Isentro tayo kakabsat. Nga sa pulen, dayjay sungbat nga inted ni Apo Diyos iti parikot iti dakes. Apantay nga rod, iti lesson tayo. Iti panagsapol, iti sungbat, iti problema, iti basol, ket awan patinggana. Manipod pa'y kakabsat, kini Adan, kini Eva, nang nangruna idi nga pinatay, ni Cain iti kakaisuna akabsat na ni ading na nga Abel. There must be questions in the heart of Adam and Eve. Makita da pay laeng kakabsat dayjay nga harden ti Eden nga isu iti naggapwanda kayat da iti agsubli ngem addan dayjay anghel nga mangbambantay handan a makasideg. They must have nagdakkel nga tan kakabsat ti panagbababawi da. Dingin nyo, dagiti asog, dagiti salsaludsod, ito'y nasantuan a Biblia. Agbalinmeten nga isu, dagiti as-asog ko, as-asog mo, sungsungbatan tayo. Umuna kakabsat, kunana ni Ari David, ije Salmo 13, versikulo 1 ken 2, na isurat, ket basaan tayo. Kasanuti kapaot na, O Jehova. Lipatan na nga ta, iti agnanayon. Kasanuti kapaot na, iti pananglingid mo kanyak tarupam. Kasanuti kapaot, iti panangawat ko, iti bagbaga, ito'y kararwak. Idinto nga adda, nga agmalmalem, iti tarumpingay, dito'y pusok. Kasano iti kapaot, iti panagsaliwan kanyak, iti kabusor ko. How long? How long? Intun kakabsat no adda iti problema. Daytoy saludsod ni Ari David is my question, is also your question. It is everybody's question. How long, O Lord? Kasanot kapaot. Makita tayo nga digitoy nga salsaludsod, bunga iti parikot iti dakes. In saludsod manen ni Ari David iti Salmo 94, versikulo 3. O Jehova, kasano kapaot dagiti nadangkes? Kasanot kapaot iti panagbalegi dagiti nadangkes. Look at me, kunanan ni Ari David, agsagsagabaak, iti 13, versikulo 1 ken 2 ti Salmo. Sana kitaan dagiti nadangkes. Iti nadangkes agragragsak da. Iti nadangkes arig na awan iti problema da. Iti nadangkes rumangay da. Ngem iti na sumaysa nga anak ni Apo Diyos, anyaman iti aramidin na. Arig na saan nga rumangay iti panagbiag na. Dahita kakabsat iti saludsod ni Ari David. Saludsod mo magkadi. Saludsod ko magkadi. Is it silently we question God? Oh Lord, why? Adak ditoy, matalekak. Adda ka dita, kitkitaan na. Makitam o Diyos, digitoy, nga saan asumursurot ken ka, isuda pa'y iti mabindisyonan. Anyalakit din kakabsat, nga uray pa'y, apan tayo kakabsat, ijay baruatulag, ijay apokalipsis, adda digijay kunada nga
souls under the altar. Digitoy naparparigat, digitoy na isakripisyo. These are the martyrs, kakabsat. Denggan nyo dahil asog damit. Apokalipsis 6, versikulo 10. Ket agas asog da iti dakkel atimek. Kasano ti kabayag na o apo asanto ken napudno. Adi ka ukumen ken ibales ti darami kadagiti nagnaed iti rabaw ti daga. Imagine, in the dark ages, imagine the martyrs. Ikabil da kakabsat iti plaza, mga ladati dakkel nga kayo. Sadanto igalot digitoy nga martyrs. Ikabil da kakabsat iti dakkel nga Coliseum. They are surrounded by people ta iso ti pagragsakan da. Sadanto mangikabil ti adu nga sungrod kayo iti sirok dayjay nga puon iti impatader da nga kayo. Nga iso ti nakagalutan digitoy nga martyrs. Sadanto pasgedan. And slowly as the fire comes up and burned these martyrs. They were singing, they were praising the Lord. Ngem kakabsat inladawan ni Apo Diyos daytoy nga panagasog da. Kasano ti kabayag na o Apo Santo kinapudno. No iti inbaga ni Apo Diyos, vengeance is mine. Ti saludsod digiti sa santos, di ka ukumen ken ibales ti darami kadagiti nagnaed ti rabaw ti daga. Kabsat ko daytoy, dagiti asog, daytoy iti panagsapol tayo, iti sungbat, iti problema, iti basol saan nga agpatingga. The question ni Ari David, the question dagiti sa santo is reflected in the lives dagiti anak ni Apo Diyos itata. Silently we ask question. Kunana kakabsat ni Ellen White, denggan nyo kakabsat, iti manuscript page 132, na-publish in 1902, Adam was a free agent, but his abuse his freedom. He allowed himself to be overcome by appetite. By his disobedience, he lost his innocence. By his own free will, he became a sinner, separating himself from God. Manipod ken ni Adan, nalukatan, the term to the floodgates of suffering entered. Dayjay plano ni Apo Diyos, nga daytoy nga pinarsuana, ket agyan, pagyanan, iti tao nga perpekto, nga pinarsuana iti bukod na aladawan. When God proclaimed, it's very good, He intended that earth will be populated by the likeness of God through Adam. Ngem, he surrendered to the devil. At dasungbat ni Apo Diyos. Dahil sa lutsod ti tao, kasano? Nalipatan na. At dasungbat ni Apo Diyos. Tisungbat ni Apo Diyos, malagipiyo kakabsat, iti maysa nga paset nga mayulo, iti maysa nga lesson tayo. Idi inbagana, mabalin aya, ati maysa a babae alipatan, ti maladaga na nga agsuso, adi na kuma kaasyan ti anakan na. When dagitoy mabalinda nga lipatan da,
Denggen nyo kakabsat, isungbat ni Apo Diyos. Ngem saan nak amang lipat ken ka. Remember this. Please remember this. Amidst our suffering, God is there. As a father, kas may nga ama, tayo sungarod ti ama tayo. Intunno sika ken siya ken sino man anak na tagsagsagaba. Remember, He is a Father. He suffers with us. At dadya pating gana kakabsat. Ket daglagi pa, kunana ni Apo Diyos, saan ka nga mabalin ang malipatan. Apan tayo kakabsat, di part 2. Ti sungbat ti tao iti problema ti basol ket basit ken limitado. Dito'y panangilawlawag iti lesson tayo, inusarda kakabsat ni Job. Itid tayo pa di background ni Job. Iti chapter 1, salaysay da kakabsat, no sino ni Job? Kunana ket iti daga iti os, aday ti maysa nga lalaki nga tinagan na ni Job. Listen to the description. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. Anyan kakabsat, nga panangilawlawag, panangiladawan ni Apo Diyos kada ito anak na nga ni Job. Blameless, upright. He feared God and shunned evil. Sa inbaga na kakabsat, iti libro ti Job, nga isuna iti kababanangan nga lalaki wenno tao iti daya. He was the richest man in the East. Anya iti asset ni Job. 7,000 sheep. Wow. 3,000 camels. Another wow. 500 oxen, 500 donkeys. And he has a large number of servants nga agserbi ije balay ni Job. Adda iti 7 nga anak nga lalaki, ken 3 nga anak nga babae. No apay kitdi nga nakastruck kung ada ijay libro ni Job, dahil dialogue kakabsat, ada iti may isang meeting dagiti sa Santos, nakastruck, wino pinastruck da ni Satanas. Ket inbaga ni Satanas ken ni Apo Diyos, gaputa binindisyonam iti kastalaunay dayta nga Job. Agbuteng ken agdayaw ken ka. Dati ko na he feared God. Ngem no ikatem digita nga bendisyon, idadanes na kanto. Kunana ni Apo Diyos, mabalin mong aramiden iti anyaman na panggap mo kini Job. Laeng you cannot touch his life. What happened? All that he got, all his assets, amin a kinabakna na, napukaw. Dagiti anak na, natay damit. Sa inayon mo kakabsat, iti interamenti abagina, manipod ti ulo na, kupu-kupu na tayo, ingana ijedapan na, nagtubuan iti litteg. He had boils all over his body. Idin nagbitak di kitang litteg na kabsat, isun iti may nga banag, nga saanen nga maawat ni bakit na pinaruar na ijebalay. Ket no balunan na ni Job, hanang nga kayat nga sigan, he will take a 10-meter pole, sana iawat, dahi balon na. The worst was, dagiti gagayim na, imayda nga sutil-sutilen, dahi nga pamati ni Job. So,
Job search for answers. Daytoy kakabsat, dayi part 2. Ti sumbat ti tao iti problema ti basol ke basit. So little, ken limitado. Denggen nyo kakabsat, dayi jay sumbat ni Job. I Job, chapter 30, verse 26-27, sa tayo 31, na isurat kapasahan tayo. Idi nagbiro kak tinaimbag, imayan ti dakas. Idi nga inuray ko ti liwag, imayan ti sipnget. Binirok ti pusok ket di agtal na aldaw, iti panagparigat addaan kanyak. Gapu tati arpak nagbalin a pagdungaw, ket iti pitok iti timag dagiti sangsangit. Imagine. Agmalmala magbirbirok ti sumbat. Imagine. DJ na imbag nga panagbiag na idi sinukatanan iti dakas. Arig na awanen iti lawag nga umay puro sipngat. One thing is, anya usar iti arpa. Kunang anya usar ti gitara, anya ti usar ti ukulele. Pagdayaw, panagkanta iti ragragsak, nga mitatan kunanakit saan? Pagdungaw. Kabsat ko, sikakin siya, saan tayo, we are not suffering like Job. Ngam daytoy iti isuro ti lesson tayo. Remember this, there are more questions than answers. Towards the problem of sin, ad-adu iti salsaludsod, ngem dayjay maited asumbat. I remember a song. Nang nanggag ko iti high school kakabsat. Iti title na ket We'll Talk It Over. Kastoy iti panakaibagana daytoy akanta akas sumbat met kakabsat daytoy part iti lesson tayo nga dayjay panagsapul tayo iti sumbat daytoy problema iti basol ket limited. Listen to the song. Though shadows deepens and my heart bleeds, I will not question the way He leads this side of heaven. We know in part, I will not question a broken heart. We'll talk it over in the by and by. We'll talk it over, my Lord and I. I'll ask the reason, He'll tell me why, and we'll talk it over in the by and by. I'll hide my heartaches behind the smile and wait for reason till after while. And though He tries me, I know I'll find that all my burdens are silver lined. We will talk it over in the by and by. We'll talk it over, my Lord and I. I'll ask the reasons, He'll tell me why.
when we'll talk it over in the by and by. Kakabsat, saan tayo amin ang masapulan ti sumbat? Kas kanihob, limited. Saan tayo nga masapulan ti sumbat? Ngumlaglagipin tayo. Ni Apo Diyos, sumpatan nanto, dagiti amin asal sa ludsod tayo. I'll ask the reason, He'll tell me why, when we'll talk it over in the by and by. Kitaan tayo man tibiyag ni Job. Nang rugi, iti kinaba nang na. Ijating nga, ija parikot na. Ija Job chapter 42, verses 12, 13, 16, and 17. Naisurat kabsat, the Lord blessed the later part of Job's life more than the first. He had 14,000 sheep, 6,000 camels, 1,000 oxen, 1,000 donkeys, 7 sons, and 3 daughters. Noan niya tinapukaw ni Job, dinubli ni Apo Diyos. Sa naisurat, after this, Job lived 140 years. He saw his children and their children to the 4th generation. So he died old and full of life. Nagkasatin ni Job. Anya jay panangayab ti ko. Apo ko na ti tumang, wano apo ko na ti dapan. Dejay ko na tayo nga 4th generation. No, agmataliktay ken Apo Diyos, akas kanihaw. Malabit adu ti suludsod tayo. Saan nga may tisungbat? Ngem at the end of our life, the Lord keep His on blessing us. Apan tayo ti maudi kakabsat, nga pasit ti lesson tayo. At daan tayo ti si bibiyag anam nama, isu iti sungbat ti problema ti basol. Living hope. Anya day jang anam nama. Subyen tayo iti pasit amayulo tayo kabsat. Naisurat ket basahin tayo. Apokalipsis 21 versikulo 4. Ket punasen nanto ti amin naluluwa kadagiti matada. Ket awanton ni patay. Ket awanto metten ti sasaibay. Wenno rigrigat tadagiti imuna abambanag na palabasdan. How I wish it is my prayer. Sika kabsat ko, ti pamilyam, dagiti ka membro, iti klasem, kenda tayo am amin. At datay to, iti baro nga Jerusalem, nga iti kapadasan tayo, dayto inbaga ni Apo Diyos. Awantun ti sangsangit. Awantun ti lulwa, awantun ti sasaibay, awantun ti rigrigat. We will live with God throughout eternity. Nga napnuan tun ti bendisyon, napnuan iti ragsak. Kunanan ni Ellen White, it is impossible to explain the origin of sin as to give a reason of its existence. Yet enough may be understood concerning both the origin and the final disposition of sin to make fully manifest the justice and benevolence of God in dealing with evil. Saan tayo kabsat? Nga maananay, nga maawatan, daytoy lesson tayo ti parikot ti dakas. How sin entered the universe is a mystery. Anyaman apanag sapul tayo ti sumbat. Limited. Anya itinadal tayo kakapsan. Tinadal tayo. Iti panagsapul ti sumbat ti problema ti basol awan patinggana. We keep on searching and searching. Ngem agtalik tayo. Tani Apo Diyos, dayjay problema iti basol, adda iti sumbat na. Anya iti sumbat na. Adda tinamnama tayo. Nga iti mabiiten,
How I wish it is the soonest. Dahil ibaga tayo nga asap. As soon as possible. Umay kuman ni Apo Jesus. Tapno daytoy parikot iti basol. Masungbatanen. Dahil kuma iti tarigagay mo. It's your wish. Kit no dahil iti tarigagay mo kakabsat. At dagamin ti paset tayo. Laglagipin niyo nga kunana ni Apo Jesus, and this gospel will be preached to all nations, then the end will come. Kayat ni Apo Diyos nga ti Ebanghelyo ket mamuan di kitam amin. Adda iti paset mo, adda ti paset ko. As a church, we are now celebrating the Harvest 2025. Anya araramidem kapsat ko. Anya araramiden ti iglesia. Tisungbat tay kuma, I will go. Aday ti kapadasan mi kakabsat, and I would like to share. Day di papan mi ije kuya po, February 1, day ito nga tawen. Aday iti inyam amo ni Sister Pearlie nga bisita ije church. Sister Pearlie is a very active lady in the church. Pastor ko na binibigyan ko sila ng Bible study. Isuda ni Wilbert ken ni Catherine Felicitas. They were seated in front. They were actively looking at the screen and they are singing with us. Idin kakabsat nga sagbayak nga gisuro ko na, we ask Brother Wilbert and Sister Catherine umay dito. And then we sang a song and everybody in the church went to welcome them. We had the Sabbath school. We have the divine hour. They were there. I learned that Sister Catherine was looking for answers. So, he posted ijay Facebook that she was looking for answers. Aday ti may nga kabsat tayo nga nakita na. Dayjay nga post. Inbaga na kini Sister Pearlie that began their acquaintances. Nagsarunong kakabsat nga napan ni Sister Pearlie, kadwana di kiti dado mga kakabsat, iti kuya po church, panda binisita, iti pamilya, ni Brother Wilbert ken ni Sister Catherine. They have a very special problem. Taluti anak da kakabsat. Maysa iti normal, dua iti special child. Kas daytoy lesson tayo. Agsaludsod da apay. Why, Lord? May sangay na, kitkitain na day anak na. The question is why? Kas kinihob, nagsalsaludsod da. And they were so inspired. Kadayjay nga Sabbath services tayo kakabsat. So, nalpasan dati picture taking. Kunak kanya na kit Brother Bert, kunak, ay kantag picture tayo. So, we had a picture ni Mrs. Rafanan, siya, kundi gito'y agasawa. Apay nga nagpa-picture kami, insend ko kakabsat, gani Dr. Ian Felicitas. Isunay ti may sa kadagiti, directors tayo, EJSSD. Kat kunak ni Pastor Ian, nakasapulak ti kabagyam. Napang kami nagpapatlak. They were very happy with us. Dinalpas iti patlak sakbay kagamin kabsat ngagsisina. Imay ni Sister Pearlie. Ket kunana kanya, Pastor, Brother Wilbert,
and Sister Catherine ay nag-decide na sila. They have decided to accept Jesus as their personal Savior and they want to be baptized. Amen. Kung namin nakadado kami kapsa. Nga madati dawat da pastor. Si kanto ati umay nga mangbautisar kadakwada. We are very happy with God. Amidst their suffering, you cannot imagine, I could not empathize with them. Ngem nakakita da kakabsat nga addagayam iti sumbat, daytoy a problema digitoy nga kakabsat in their family. Masapul nga adda kadakwada, dayjay si bibiyag anamnama. Tinbagak kanyada, our only hope, Brother Wilbert and Sister Catherine, is dayjay sa unya po Diyos. I quoted daytoy memory verse tayo, and I will wipe away all tears. Daytang rigrigat yu itataam mo ni Apo Diyos. Ngem insagana ni Apo Diyos ti lugar nga pagawidan tayo. Ket dita, dagita nga anak yung ibagayong special child. Itadtun ni Apo Diyos as a very perfect children. Nga agpaay kada kayo. You will be having a complete family. Awantun Sister Catherine Brother Bert ko na, dagdi rigrigat yung taapay. Amuyuti ko na nakita mi dito nga problema, pastor ko na in a brighter side. Listen to what they said. Narigat ngagpaiso. Ngem saan da nga amu iti agbasol. In their state as special kids, handang agbasol ko na. Anya tisin problema tayo kabsan. Inadal tayo, daytoy problema iti parikot iti dakas. How I wish, like every one of us, ni Sister Catherine, inted na sumbat. We must understand. We must trust God. Kung ni Sister nga Pearly, let's make a deal. Into numay nga bulan, daytoy nga bulan, February kakabsat, ket very tight iti schedule. Pang kami jay aritaw, adamot digiti dadumang invitation. So, ikarkararag tayo. Ni Brother Bert, ni Sister Catherine, kandigiti anak da, will join our church through a special baptism. Adamot parikot mo, adam parikot ko. Laglagi pa, ada sumbat, ni Apo Diyos, iti sumbat. Mabalinhan nga masumbatan itata. Mabalin ngagtultuloy, ngagsarsalutsot tayo. But remember, there will come a time, into na dati langit, we can ask all the questions, and God will explain to you no apay, kabsat ko, nga limasat ka kadigijay, nga napaot, panagas-asog, nga panagbiag. Adan to tilawag, adan to tiragsak, adan to itiragsak nga saan nga agpatingga. Agur-urayen kanyam, agur-urayen kanyam. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami launay ama, tauray pay no kastoy iti agbalin akapadasan mi. Mabalin kami nga agtalek ken katasikat ti Diyos iti ayat. Malabit adu digiti problema nga umay kada kami, wen Apo. Ngem saan o Diyos nga rason nga lipatin mi digiti karkarim ken ta kinapudno. Agyaman kami tati mabiiten nga panawen. Iawid na kami ita pagariam. Agyaman kami iti karim. Ikatem punasem ton di kita maamin nga luwa di kiti patami. Awan ton ti rigrigat mi, awan ton ti sasenpeg. Sukatam ton iti agnanayon nga ragsa. O Diyos, daytoy kadi nga lesson nga inadal mi. Mangited kada kami
iti dakdakkel pay nga tarigagay nga makipaset iti trabaho ama. Tulungam dagiti kakabsat. Tulungam dagiti panangisuro danto into no Sabado iti classes da. Iyasideg ko o Diyos itatrunom anapnuan ti parabor, napnuan ti asi, napnuan ti ayat. Dagiti amin akakabsat mi, nga kadwami nga nagadal itata. Iraman mo kadi dagiti pamilya daw Diyos. Kasapulan mi iti pamindisyon mo, kitagyaman kami launay, itinagan na po Mesos. Amen. Kinamen. Ay ayaten na kay ni Apo Diyos. Ay ayaten na kayo met. That is our trademark. Iti closing remark. Pudno launay. Ay ayaten na kay ni Apo Diyos kabsat ko. Ingana no may ngalawas manen. Imbag nga rabi iti mamin. Please spread the good news. Nga da iti panaginadal tayo akastol. And I will add, into no madamdama. Adanton da di outline, iti chat group tayo. You can share the outline. Tinagan ni Apo Diyos, agyaman kami. Ngana no may ngalawas manen, agyaman kami launay.